Witam Was serdecznie, pozytywni kucharze. Dzisiaj wspólnymi siłami przygotujemy stroganowa, ale zanim zaczniemy, parę słów o tej ciekawej rosyjskiej potrawie. Po pierwsze, nie stroganow, a stroganow. Nazwa pochodzi od nazwiska Pawła Stroganowa, rosyjskiego dyplomaty z Odessy. Po drugie, oczywiście istnieje obecnie bardzo wiele kombinacji przepisów na stroganowa. Pierwszy przepis polegał na przysmażeniu wołowiny opruszonej lekko mąką. Wołowina była pokrojona w kostkę, a potem dusiło się ją w mieszance bulionu wołowego i musztardy. Dodawano też niewielką ilość śmietany. W XX wieku do stroganowa zaczęto dodawać cebulę i przecier pomidorowy. Pojawił się też nowy sposób krojenia wołowiny, tym razem w cienkie paski. Potem przepis rozprzestrzenił się praktycznie na cały świat. Obecnie istnieje naprawdę wiele metod przygotowania stroganowa. Ja zaproponuję Wam przygotowanie stroganowa z wołowiny pokrojonej w paski, opruszonej mąką, z dodatkiem cebuli i z dodatkiem pieczarek oraz przecieru pomidorowego, odrobiny wina i śmietanki. Zaczynam od drobnego pokrojenia cebuli. Mięso kroję wzdłuż włókien na cienkie, kilkumilimetrowe plastry, potem w poprzek na paseczki o szerokości około 1 cm. Przekładam pokrojoną wołowinę do salaterki i skrapiam sokiem wyciśniętym z połówki cytryny. Do garnka wlewam 1 łyżkę oliwy i wrzucam cebulę. Szklę na niewielkim ogniu. Umyte, oczyszczone i osuszone pieczarki kroję w cienkie plasterki. Smażę na suchej patelni, aż puszczą sok, który następnie odparuje. Zalewam 1 łyżką oliwy i smażę. Doprawiam też solą, pieprzem i ostrą papryką. Przekładam do zeszklonej cebuli, mieszam i zostawiam na małym ogniu. Paski wołowiny delikatnie obtaczam w mieszance mąki pszennej i ziemniaczanej. Na patelni rozgrzewam olej i partiami smażę opruszone mąką mięso, aż do lekkiego zrumienienia. Smażenie nie powinno trwać zbyt długo, mięso powinno jak najszybciej w przeciągu 2-3 minut zamknąć pory. Usmażoną wołowinę przekładam do rondla z cebulą i pieczarkami. Dokładnie mieszam. Na patelni, na której przed chwilą smażyłam mięso, doprowadzam do wrzenia bulion. Dodaję wino i zalewam mięso. Mieszam i dodaję sos pomidorowy. W zależności od rodzaju wołowiny duszę całość do pół godziny. Na koniec dolewam pół szklanki śmietanki kremówki, mieszam całość i duszę jeszcze przez kilka minut. Po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl. Smacznego!